conhecer as praias aí, como é que é. Banda múzika Calema ho ekipa sei to'o iha Timor-Leste iha ohin loron 17 fulan Maiu meiudia, tuku 1 liu minutu 30 lorokraik. Tuir ajenda ne'ebé Timor Post asesu katak, banda múzika Calema ho nia ekipa kompostu ema na'in 16, hamutuk ho artista timoroan, sei anima iha konsertu Festivál Tasi Fest iha Portu Dili, loron 18 to'o 19 kalan, ba komemorasaun aniversáriu restaurasaun independénsia 20 de Maio ba dala 22 iha tinan ida-ne'e. Iha ajenda sita ona katak, hafoin banda múzika Calema to'o iha Dili, iha tuku 3 lorokraik, sei hasoru uluk Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu, hafoin ne'e kontinua hala'o konferénsia imprensa iha Panorama Timor Plaza Dili, kona-ba Calema nia prezensa iha Timor-Leste, hodi harame konsertu Tasi Fest iha tinan ne'e. Banda Calema nu'udar banda famozu iha nivel internasionál, no sira-nia múzika ne'ebé atraente ho letra múzika ne'ebé transmite mensajen kona-ba domin no unidade, hanesan A Nossa Vez no Te Amo. Calema mai iha rejiaun Ázia ba dahuluk no lori mós surpreza úniku balun, inklui halo gravasaun ba vídeo ba sira-nia múzika foun ne'ebé nia títulu sei segredu hela. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.